prière à la céleste Reine chaque jour du mois de mai. Reine immaculée, céleste mère, c'est votre cher enfant qui vient sur vos genoux maternels s'abandonner dans vos bras et implorer de ses plus ardents soupirs, en ce mois qui vous est consacré, la plus grande de toutes les grâces, que vous me fassiez vivre dans le royaume de la divine volonté. Sainte Mère, vous qui êtes la reine de ce royaume, permettez à votre enfant de vivre en lui, afin qu'il cesse d'être un désert et soit peuplé de vos enfants. Je me confie à vous, reine souveraine, pour que vous guidiez mes pas vers le royaume de la divine volonté. Et tenu fermement par votre main maternelle, vous guiderez tout mon être, afin que je vive d'une vie éternelle dans la divine volonté. Je pourrai être ainsi assurée de ne jamais sortir de son royaume. C'est pourquoi je vous supplie de m'éclairer pour me faire comprendre ce que signifie la volonté de Dieu. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Petite fleur du mois. Matin, midi et soir, c'est-à-dire 3 fois par jour. Montons sur les genoux de notre céleste Mère, et enlacés dans ses bras, disons-lui. Maman, je vous aime, aimez-moi vous aussi, et donnez à mon âme une petite gorgée de la volonté de Dieu. Donnez-moi votre bénédiction, pour que j'accomplisse toutes mes actions sous votre regard maternel. 22e jour. La Reine du Ciel dans le royaume de la divine volonté, le petit roi Jésus est né. Les anges le désignent et appellent les bergers pour l'adorer. Le ciel et la terre exultent, et le soleil du Verbe éternel, poursuivant sa course, dissipe la nuit du péché et commence le plein jour de grâce. La vie à Bethléem. L'âme à sa mère céleste. Aujourd'hui, Sainte Mère, un amour ardent m'oblige à venir sur vos genoux maternels pour trouver dans vos bras le céleste petit enfant. Sa beauté m'enchante, ses regards me blessent. L'expression de son visage me montre qu'il est près d'éclater en sanglots, et mon cœur est rempli d'amour pour lui. Ma très chère maman, je sais que vous m'aimez, et c'est pourquoi je vous prie de me faire une petite place dans vos bras, pour que je puisse embrasser le petit roi Jésus, et me vider le cœur en lui confiant les secrets qui m'oppressent tant. Et je lui dirai, pour le faire sourire, « Ma volonté est à vous, et la vôtre est à moi. Formez en moi le royaume de votre divin fiat. » Leçon de la Reine du Ciel à son enfant. Ma très chère enfant, combien je désire t'avoir dans mes bras pour avoir le plaisir de dire à notre petit enfant roi, ne pleure plus, mon cher petit, regarde, ma petite enfant est avec nous, qui veut te reconnaître comme roi, te laisser régner sur son âme, étendre en elle le royaume de ta divine volonté. Enfant de mon cœur, tout entière dans la joie de contempler le petit enfant Jésus, écoute-moi. Sache qu'il était minuit lorsque le petit roi nouveau-né est sorti de mon sein maternel. Mais la nuit fut changée en jour. Celui qui possédait la lumière a chassé la nuit de la volonté humaine, la nuit du péché, la nuit de tous les maux. Et en signe de ce qu'il faisait dans l'ordre des âmes, avec son habituel et omnipotent fiat, minuit fut changé en jour resplendissant. Toutes les choses créées sont venues chanter pour leur Créateur dans sa petite humanité. Le soleil s'est précipité pour donner ses premiers baisers de lumière au petit enfant Jésus et le réchauffer de sa chaleur. Le vent, tourbillonnant, est venu purifier l'air de cette étable et lui dire avec de doux gémissements « Je vous aime ». Les cieux étaient ébranlés dans leurs fondements, la terre exultait et tremblait jusque dans ses entrailles. La mer tumultueuse produisait ses plus hautes vagues. En somme, toutes les choses créées reconnaissaient que leur Créateur était parmi elles et rivalisaient pour chanter ses louanges. Les anges illuminaient le ciel en chantant de leur voix mélodieuse.
gloire à Dieu au plus haut des cieux, et paix aux hommes de bonne volonté. Il est né le céleste petit enfant dans la grotte de Bethléem. Il est emmailloté de l'ange. Les bergers qui étaient de garde entendirent les voix angéliques et sont accourus pour rendre visite au petit roi divin. Mon enfant, écoute-moi. Après l'avoir reçu dans mes bras et lui avoir donné mon premier baiser, mon amour m'a fait éprouver le besoin de donner de moi-même à mon petit enfant, et en lui présentant le sein, je lui donnai le lait abondant formé en moi par ce divin fiat pour nourrir le petit roi Jésus. Mais qui pourra vous dire ce que je ressentis en faisant cela, et les mers de grâce, d'amour et de sainteté que mon Fils m'a donné en échange? Je l'ai emmailloté de l'ange, pauvre mais propre. Je l'ai déposé dans la mangeoire. C'était sa volonté, et je n'avais qu'à l'accomplir. Mais j'ai tout d'abord voulu que Saint Joseph y prenne part, et j'ai mis l'enfant dans ses bras. Oh, avec quel plaisir! Il le pressa contre son cœur, et le doux petit enfant déversa des torrents de grâce dans son âme. Et ainsi, j'ai placé avec Saint Joseph un peu de fouet dans la mangeoire, et en le détachant de mes bras maternels, j'y ai déposé l'enfant. Et ta mère, ravie par la beauté du divin enfant, a passé la plus grande partie de son temps agenouillée devant lui. J'ai mis en branle toutes les mers d'amour que la divine volonté avait formées en moi pour l'aimer, l'adorer et le remercier. Et que faisait le céleste petit enfant dans la mangeoire? Un acte continuel de la volonté de notre Père céleste, laquelle était aussi la sienne, et avec des gémissements et des soupirs, il murmurait, pleurait et appelait toutes les âmes en répétant avec des lamentations d'amour: venez tous, mes enfants, car c'est pour votre amour que je suis né à la souffrance et aux larmes. Venez tous connaître l'excès de mon amour. Donnez-moi un refuge dans votre cœur. C'est ainsi qu'il accueillit les bergers venus lui rendre visite, et il donna à tous son doux regard et son sourire d'amour à travers ses larmes. Mon enfant, un petit mot pour toi. Sache que toute ma joie était de tenir mon cher Fils Jésus sur mes genoux, mais la divine volonté m'a fait comprendre que je devais le mettre dans la mangeoire à la disposition de tous, afin que chacun puisse le caresser, l'embrasser et le prendre dans ses bras comme s'il lui appartenait en propre. Il était le petit roi de tous, et par conséquent, chacun avait le droit de lui manifester une douce promesse d'amour. Et moi, pour accomplir la volonté suprême, je me suis privée de mes joies innocentes, et j'ai commencé, par mes œuvres et mes sacrifices, l'office de mère qui donne Jésus à tous. Mon enfant, la divine volonté est exigeante et veut tout, même le sacrifice des choses les plus saintes, et, selon les circonstances, le grand sacrifice de se priver de Jésus lui-même. Mais c'est pour étendre plus encore son royaume et multiplier la vie de Jésus, car pour la créature qui se prive de lui par amour, son héroïsme et son sacrifice sont tels qu'ils ont la vertu de produire une vie nouvelle de Jésus, de former une autre demeure pour Jésus. Par conséquent, ma chère enfant, sois attentive et ne refuse jamais quoi que ce soit, ni sous aucun prétexte, à la divine volonté. L'âme. Sainte Mère, vos merveilleuses leçons me confondent, mais si vous voulez que je les mette en pratique, ne me laissez pas seule. Et lorsque vous me verrez sur le point de succomber sous le poids énorme des privations divines, pressez-moi contre votre cœur maternel, et j'aurai la force de ne jamais rien refuser à la divine volonté. Petite fleur. Aujourd'hui, pour m'honorer, tu viendras 3 fois rendre visite au petit enfant Jésus pour embrasser ses petites mains et lui témoigner 5 actes d'amour pour honorer ses larmes et calmer ses pleurs. Exclamation.
Sainte Mère, versez les larmes de Jésus dans mon cœur, pour qu'il dispose en moi le triomphe de la volonté de Dieu.